Purthimi akemang methang alongle methang ahemphu pu athepi alamthe riponsi Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi Waisong Pathu Akhlam along Rongkhang Legislative Assembly Constituency arat aphan akejoi pen longle apatta kipi kepajirpon. Karbi Anglong alongle ahemphu kechengsi ke Karbi henlo. Laso aphisi Karbi Anglong kedo barim inglong aso atum, lasi Karbi Anglong alongle kacheraikomji aphan akejoi pen Karbi Anglong Autonomous Council pen longle apatta ronponlo. Akejoi pen longle apatta keron amei along Karbi Anglong arat kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, Karbi Recho MLA, EM, MAC atum pen kedanglok penang an manpeng kedo atum chetongdunsi akejoi pen longle apatta pi amei along ardi pidunlo. Ke-ongdung a-Karbi atum ke tangka maha kadure pen pini arni anta methang kedovek alongle apatta kave atum ta dolang pu Karbi Anglong Autonomous Council pen mathaponsi purthimi akemang pu athepi alamthe pen pini ke-ongdung alongle apatta kejoi pen ronponlo. Bangso ameipi kedo ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen APHLC asong atum ahok hi alam kepachethang tap ington nangji puta ningjeponsi pini bangso alongle apatta ko-ansi akejoi pen keronpon ma bangso aputhak pherangke atum pen kepachethengno pon ahut alamthe le angton pen arjuponsinang. Inglong aso kedo-an atum aphan akejoi pen longle apatta pini keronpon nangji second day lo, lasi pini dak bangni ket pen suri ingkoi dak do, laso keron tang ke, lasi laso ateng nelitum ronponlo, lapu kam di tang ateng. Lasi next abang ke itum Howraghat LA constituency lo, lapen 24, 25, 26, Howraghat lapen Bokajan. Lasi la tangdet pen aphi along de ako second phase ako nelitum ronthupo. Lasi inglong aso atum aphan ke piso sepin pen akejoi pen longle apatta ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum lake sai angdeng deng ponlo, ponlo, lapen akejoi pensi longle apatta ke pon. Social media ningje chot ke. Keklem atum abang ajo phirlo, sangse pin pen. Ingtonte pin pen la mondol atum SK atum ahem ahem kedam si, survey damsi report ateng si keronlo. Ladak office lo toklok pen nanglongle chiri pho, nanglongle chiri kep, nanglongle chiri throksi, nanglongle chiri kre-hini ke bang tokthedet dun. Lasi alangtum abang ke lake kapinchat alam angse lo, lake alangtum atum aning kiri pen kaningje alam. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.